ita gagayem. Ibuang mi kada kayo ti istorya na pauluan iti Kapukan. Iti pannakigasang-gasat ti immortal a hero at ampok itangal daw iti drama na pauluan. Alipugpog! Ay, sus! Da kayo ang kakaruba dito'y baryo tirad-tirad. Agridam kayo. Apay, inabuana. Ay, delikadon. Uray nakabalo din da kajay tulisan, nakaengkwentro da kakabobod. Adu pa, iti sabsabali a balenswak, tibito ka da. Ngaglemlembog di tabantay. Ay, una yan ni Kabsat Buana, mangbot-bot ang manag. Ay, hapo, kabsat ingaya. Awan, kastay agridam, kunagan andad. Nagruna ka dagiti kas kada taabirhin pa ilang. Di kaya, Kabsat Buana. Kumaano, jak amo adi kapayla napukawan itinamnam. Adya! Ay, ingga, di ka man. Agpadatamot ka. Di ko lang dyan mo. Alam mo, dahil na buwana kan ina ingga. Di daman nga tan makapagpasensya. Bukila! Bayang tatagita pada baak. Bakit tagitan? Kanayon dala nga agrikyar. Ala, kitaan nyo dagiti lumabas. Na. Da kakabubog kanti bagbaga na nga po ko na. Ay, papananda nga ta. Ay, damagan tayo man. Nay, kaka! Tulungan yaw! Papananyaw! Inka maganop iti kapukan! Kapukan. Kapukan. Anya kapukan ama? Ay, di kay pala na iron kanya kaya. Inka wanawanan dagiti mangagab. Tadamanin na agab anong idirabi. Ay, kakabubod. Isagsagmat mula na itakaradkad mo. Iti na itangay edad mo. Kabay lampay-laya ti makisalangad ka dagiti aga-agab. Ha? Talaga nga, wan bilid mo kanya, buwana. Panagnakakan ka. Isang putminto ken kulas, di na aga banwang. Kuna dya kinwang, apauraga na langan, basta may subli jinwang na. Nay, adan to nga rod pakibingayan itilalat akaka. Kukwak tong tilalat taramida ka panaltagan. Ay, wan, hangem na. Ay, di mo sukalan, Inga. Mapan kami, kandi kulas. Ay. Nadlaw yo, nalimbong sama ti dati utak ni Apong Bubod. Saan nga agkabaw akas iti masansan nga bagbagatayo? Nagkunamot ngamin ayang agkabaw ni Bubod. Nagparag si Tupay. Na, isakit na. Ay, di kay man nagkasta. Ay, apaw. Na, sa balid ay tan ngay bagbagayo Ay, huston. Ay, huston. Ay na, agatan dito'y kabakiran kulas. Anya pa iti ibagam, ha? Ay. Ay na. Pasing kadaklaan kan ka dagiti banag arumbang alaglagi pam. Ha? Ay, bangking talaga. Dahito yung kurkurang nanti mang bagbaga kanya kabikirano, hindi gubat. An! Dumdum ka, Apong Wow! Mala, ibagam no niya, pay dagita. Nalipatan ngamin nagiti na ibagakon kan ka. Isu nga ibagak manan Saan nga iti amin nagundaway? Kat agparang ni Prinsipi Aguilos. Saan mat nga iti amin nagundaway? Kat mapunas iti lagip ti maysa a tao. Tinakaskas daw nga aramidan ni Aguilos. Ket kasanon. Saan to napalimad ti kinasya sino ti Prinsipi ani Aguilos, no kasta? Adda dagiti maikare. Adi makalipat iti kinaimbag ang maaramidan ni Prinsipi Aguilos.
isudan to dagiti makatulong kada taapong. Ah! Naglagi pa ma. Sika ti kagasatan kadagiti amin a tao dito'y lubong. Ha? Kaputa sika, tinakakita iti isa sangbay ko. Ket gaputa nagasat ka, maparaburan ka. Nagsaya, ten, kulas. Naitid kunken ka ti may saapan nakabaleng. Ket tapnunan anay ti parabor a maipaiken ka. At dapay ipaay ko, babaon ti pan nakabalin nga dahan niya. Ah, anya dayta, ibagam adagos apok. Saan kan alumakay? Ha? Imposible, mat dayta nga bagam. Kita malaklakayan akon. Ibagam kit di na saan nakalumakay. Di nakman rabaken kulas. Ti kayat ko asawan. Saan kan alumakay pay? Agbyag ka iti adupay atawan, manipo dita. Ngam, agpatinggan day taalangam. Anya? Uray abutem ati maikadwagasot atawan ti panagbiag mo. Kastalat tatilangam. Ken, uray ti kinapigsa. Wenno kinaandur mo. Saan ang mapukaw? Ha? Ay, Apong, adadan. Naglagi pa ma. Masapul nga agtalag ka iti kabalam. Anyaman ti makitam, di mo ikaskasaw. Imulam di tautak mo. Nga awan sa bali nga aramidam. No di ti makitinulong kanyak. Alaan ti may sa apal suot kong apong. Asino ti mangipagarop anabilag dayta apalso? Alamon Kitagsina ta iti pangsanuban kadagiti mangagap. Ijay karayan ti pagnantayo. Mapantayo jay kakadwa. Oy, puro tayo dyan! Yayan nga karayan! Wen, may mayat mo't lang jay. Ada ngamin danong nga ramatan tayo. Hey! Hey! Ginad ka katanwangan na ya. Pardasa mo ti magna. Karnyundakan. Neta, nagsardeng lagat nga rodan. Oh, tayo dita! Isardeng nyo dita! Oh, asino ka? Kita naman dita, balang sabat! Nagtapon na dita. Kita nyo di pawak na ni Pascar! Ibatan nyo ti taliday sa anuang! Nagdiyo kaya ti mapalsutan! Oy, agbalakan san? Dagan! Agbala ka, di na kami pagbabalaan, ha? Palsutan kayo nga ruden! Ha? Ang dangin na yung pugso di pagsuot! Agtatatawan! Agsala kayo ti haray! Sama tayo tayo kakadwa! Awanan kaya ni Pugpug kakadwa. Ha? Oh, apay Pangulo. Dagiti Bukyo. Nagbalisungsong mo tanon ay pakalugong ka na kayo. Nagkakutpot na simbar. Ano si Kamot? Ano pa niya? Oh, ano si Kapangulo? Pinuligos na rin Pugpug! Nakakalawang kami na, hindi na balisong sa kapoon mo. Di man nagkatawa! Abay! Nalipatan nyo tinapasama ka na tayo? Ayan dahi tayo nuang. Mayat kayo, paabak ije kulapit atawa, palsuot lang kermas na. Palsuot niya ang paiso nun. Alipugpug matibala na. Sana mabalin. Agawon tayo umutlan ginwang. Kitaan nyo nung sa dino ti tinurong tayo dyan ang ukod. Uy! Dala ka lang nga masurutan tayo ida. No surutan tayo ti desdes. Aggaraw kayo na! Uy! O sige! Ino! Ito! Surutan na!
Makita tayo magtitugot dyan, Wang. Isa sigurado ang masurutan tayo ida. Darasin nyo! Ay, nakadayutan. Iti ayan, dagi dyan mangagab, kulas. Apok. Kadayutan na pong. Ngam, umas asidagdan. Aja, sinurot data. Wan apong. Ay, unak to mata. Pungon tayo dapat mo sa anda. Makapalosposan. Walaan, timabalin niya aramigan da. Amok akay lalaan dalaunay tuinuang nga inagab da. Kunamok. Tagibas itong dati kabaulanta, nangagaw itinuang nga inagab da. Anya kumatirami ganda no kasta. Siyempre, surutin data. Kagawan damot lang tuinuang. Oo. Pastamot at talaga ti kayat ko ama aramid. Ano apong? At dadang iti asidaw. Isungag sa kaitan itinuang. Anya, Wen, agsakaitan. Kat uray anyat mapaspasamak. Di ka but-butang Sigurado mo, tasaan ka amat nag-itibukod na. Uray anyan tupay ti pagbalbalin ng tinuang. ha? Sigurado, makilaban dagay mga agab. Isasaklatan ti makilaban, apong. Basta, sa kayamon day tanwang, taumuna kayo. Mala. Sa kayak nga roda na. Oops! Sige. Mabuga mo na, apong. Parpartakam amag na, Tapno makaadayo kayon. Sakbay ang makagteng dito'y dagay mga agab. Hey! Di ba pumapit akong trabida? Huwag Sige, dati masungad ka na! dito kayam! Nagkariton dahi ta akong lapit. Uray lang nakapas ka, damang padpadaan ka na tayo. Naglastugan na ako. Hoy! Kulapit! Ayan tayo Wang may. Sige. Masidag kayo, Di kayo madanagan. Nasaan kayo napalsutan ito? Kakadwa, Ano? isagana yung dagiti paltog yo, ha? Ano? Sayang tibalan, o day tala ako lapit ti pangiturungan tayo. Isun tayo lang! Ulan pa siya. Sa bagay. Sumurot kayo. Imunan niya po ko nagsakay ginam. Darasan nyo, surutan tayo. Nalakan tulangin alig-isan tayo, akas na timol day ta. Lumasigurado tayo ang maagaw tayong ginwang. Darasan nyo! Ho! Pagdasa mo ti magnanwang Ay, Apong, Kuya Diadang Pay! itay pala ko kuya diadak iti kastaunay. Ang manadabo mong buntog. Masikog sabot namin. Hey! Ay, diyan! Tuloy! Ato ka lang! At sada na Apong! Kuya Diadang Pay! Ay, Jaske. Ang dagkot ko di itiboksit to yung wang. Ako'y agsamot ng tisikog na. Ay, kulas! Nabalsugan na ka, Apong! Kuya Diadang Pay kanwang! Umadayo kayo! Natinagan ni Kulapit! Sabi niyo! Sana ka kulapit! Alam mo ba? Tumakder kayon. Pimanawen, ti alipugpog. Sino ka? Kaya't kayo atulungan. Sige. Kamatin yon Jenwang. Da kayo ti kayat di akinwang amang padso i Jenwang. Pauraganan. Ano? Simple. Di kayo madanagan. Di dan tumaamuan ada kayo tinangagab. Sige. Sarunwan yon. Da kayo ti agtimpla iti ata-ata. Wenno day ko na dagiti lalakay akapukan. Wow! Kapukan ko naman! Papatay na, kakadwa! Hindi, kakadwa! Amuran sa agad niya, partidor tayo, Sayang di kapukan! No sa bali to kititip, pangitalakan niya kinwa, pare! Boss! Pato ka doon! Hindi! Awanan ti problema. Makagtengdan ijay tirad-tirad nga awan aam kanda.
Nalipatan dati kinamangagab da. Mamatya ka talaga, maingal ka lakay. Naisublim tinwang ko. Ay, win kabsat Timotyo. Ngimne. Kasano nga pagbalinam akapukan ti karnina ngay. Kat makaan anak mat. Masikog to inwang mo. Pinangayayok laday jay tapno damayat amang birok itinwang ko. Kat si kamot tinaturan. Ada kami na po nga kinwang. Patsun mi ka din dahi tanwang mo. Patsun mi. Le, asino kayo? Nagkunaapadsuan nyo to inwang ko. Imbagam kanwa da kami ti bang parte. Ken da kami ti agarami di ti pulutan na kapukan. Agam mamangaw kayon sa kakabsat. Agam maguray kayo. Asino kayo aya? Sino magpaso na ginaya? Isudagitan, dagitin napaglan ang mga gabapo. Aglunan yon. Awan na mo may ti bagbagam. Kung gayam, nalipatan nyo na mga gab kayo. Pug-awan kayo. Tapos mariing tinagbalay adara yun. Paula, apa nga tayo mo tanda tayo kapal na yan? Ha? Diyan ka mo! Pumanaw tayo dito eh! Oh my God! Dagitay mga gab-dagita kakapsat at agatira-tira. Ay, di kayo makalibas! Opa! Hindi na kami nagpunan si Kala. Umay kayo! Nalay nga mabubod! Isutin na kay isang petitinwang! Patron, nalay na talaga! Ne, parok! Alopasimot dayta. Ang mga numapugsat dayta apagrepet mo. Sana pong nalagdada ito eh. Oh, apong bubod. Si kantimang pong kadakwada. Oh, Mutoy, kulas! Aririg po nag-arapatan dagitoy! Kulang tumat, anay dumdumat ikinapigsan ni kakabubod. Maingal at talaga. Wag ika, mamati ako. Ay, dayawan ka man unay, kakabubod. At anda pa, iti pa nang idayaw ko kan ka kakabubod. Nang runa kat kas kalaag kabanwag pailaang iti pa nagkita. Agpaiso, ingga! Ulit naman, Jim Bagam! Jak unay na awatan! Nakawan yun! Immobility na doon! Ala, tapnawan may bagbagan ni kakabubod. Alinalakyan. Paparte kung di pumaruan wang ko. Uy, mata! Iso ti aramidan tayo akapukan. Tayo so ti pagsasangwan tayo nga kakalugaran. Ay, day tama. Ang biyag ni kakabubod ang bitirano iti gubat. Agbyag, Nicolas! Agbyag, Nicolas! Ditan gagayem, tinaggibusan ti istoryang ingkam imparang itangal daw. Iti pan nakigasang-gasa ti immortal a hero. Dito'y drama na paulwan. Alipogpog! Manipod iti tugot ti pluma ni Leti Astudillo Aquino. Kan itimat direksyon, Kirby Riliera. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Alipogpog!